Yesu. Amen. Right, is one decision. It is one decision that transformed my life, that changed my life. Amen. Ngizawucela ke lesilapha Friday sinikiwe ke kule topic leli lithi restore woman ministry of help for upcoming revival. Amen. Sibona Friday ukuthi sisithi whenever someone has something unenjongo after we-achieve ngalento ayenzayo. Sifuna ukusijonga ukuthi what God had in mind when He made a help, the original, not what we see today or what we interpret or what we think it is, but according to the Maker, what the helper is, what He had in mind. So sajonga nje ukuthi into yokuqala leyoba izagobe sifunda kwincwadi yokuqala kwiGenesis. Sifunda wabenza sathi wadala ubomi. Then sabona kuchapter 2 ebumba with what is already there. Ethatha irib, ethatha ubambo uAdam. Ethatha ecela ethatha ubambo, ethatha a piece of ithambo eliyi-1 apha kuAdam elwenza, you know, uthi let us it is not good. It is not good. Let us make a helper. I will make. I as God, I will make. That means uThixo akanayo enye into ayithembileyo to make this helper. Uthembe ubuqu bakhe. Ayikho enye into nguye kuphela oyenzayo this helper. Le nto afuna ukuthi yenze i-achieve this role. Then ngoku samchaza ukuthi it was the shadow. Indaba ye-helper ivezwa kakuhle kwi-New Testament. Apho umoya oyingcwele kulivilwa kuza umoya oyingcwele. Into endifuna ukuyitsho bomama bam, as we are called helpers kumakhaya esikuwo, ayonto incinci, yinto endihlala ndigudwa njalo ngayo ukuthi kwelaa khaya lakwaTata uQobeza, uThixo undibekile ukuthi ndiyoba yile nto umoya oyingcwele ayiyo empilweni yam. Le nto ayizukutyhileka emntwini
okutshilekileyo kuwe, le ayenzileyo kuwe mama, le ayenza day by day kuwe, le akuthantamisa ngayo, uyakuthi each and everything is so patient. Bathi xa esithi ku mandithatha ba le nto ayiyo ku yile nto bathi beyiyo baqalele. Daddy, how do you expect me ukuthi ndenze lo msebenzi ungaka? Ngoba na ndikubonile empilweni yakho usenza isiqwela, ngathi kodwa ndakwenziswa nguwe. Ndicela ke sityhile kwincwadi yabaseRoma, chapter 12 verse 1 to 2. Sifunde le ncwadi yokuqala yabaseKolinte, chapter 6 verse 19 and 20. Akunawungena nawo xa ndihlabela sachiwayo. And so, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God, because of all He has done for you. Let them be a living and holy sacrifice, the kind He will find acceptable. This is truly the way to worship. Okay. 1 Corinthians chapter 6, verse 19. Don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit, who lives in you and was given to you by God? You do not belong to yourself, for God bought you with a high price. So you must honor God with your body. Father, we thank you this morning. Sibulela ngosuka usibize sizohlala under the ministry of your word. Ngibonga namandla onke leli izwi elathethayo zabakhona imveliso zehlabathi. Baba wethu namandla athi Isaya xa ethetha ngalo
alikwizwi lakho libuyele endaweni zakho umsebenzi athi umhlabeleli wasewesileyo imfundiso yakho ichaphaza okwemvula hlaziyo ngombethe ekuseni sihlele Nkosi silindele ukutsho kwezwi lakho Thixo wabona amandla sebethethile abantu sizomamela ukutsho kwakho thetha nathi Nkosi ekuseni sivula inhliziyo zethu Baba wethu onamandla xotha incengane inkumbulo engendawo ingasiphazamisi ekuseni Nkosi sitshayele inkundla yakho Baba wethu onamandla onke umile umkhonzo wakho ume endaweni kuzoma kuyo uba ulapha Thixo wethu onamandla we expect nothing from her but we are waiting patiently on you Baba wethu onamandla onke inhliziyo yethu ayitshintshwa kuthetha kwabantu Baba wethu onamandla onke kodwa xa kuthethe wena kubakho uhlupho thetha moya oyingcwele thetha nathi siyathandaza ekuseni Baba wethu onamandla onke siyakhalima nasekuseni nje ngayo yonke imimoya ekhutshiwe ukwenzela ilivale indlebe zethu ayinabako phezu kwempilo yethu thetha ngomkhonzi wakho izwe lilihlele elihlaba Nkosi lahlule phakathi komongo nethambo Thixo wethu onamandla onke siyambiyela ekuseni Baba wethu onamandla onke siyamnxibisa igazi likaYesu elikwaziyo ukuba yi-protection thetha ngaye uphimisele izimpilo yethu itshintshwe ukutsho kwakho sikelele imfundi kwizwi lakho landise egameni likaYesu Kristu waseNazaretha amen apha sibona uPaul sibona kule ncwadi kubhaliweyo kuyo chapter 12 isithi xa ufunda apha ekuqaleni apha kwezinye previous chapters uthetha ngendaba yamaSirayeli awayengazange awayisishalo ukuthi saletha nathi sisi-Gentiles singabe nhlanga sayifumana kubabalo olwalungaba initially lungenzelwanga ngenceba nje kaThixo uThixo wasinika this gift ngoba it is a gift satsho nathi phaa Friday ukuthi mama you are the gift njengoba umoya oyingcwele okanye lo musa sifumeneyo it is a gift ngoba it's something akakho nomnye umuntu athi I deserve it it is a gift so when you receive this gift and ubona ukuthi sathi umama is a treasure sathi umoya oyingcwele is a treasure umuntu wathi xa ebona efumene umhlaba owawunobutyebi wabuvumbela wabothembisa yonke into so that you can have and hold on onto this you don't lose this treasure ngoba this is life itself into ongakwazi ukuphila ngaphandle kwayo ibubomi ayikuniki bomi nje but ibubomi athi uYesu ndimi indlela athi I am I am the life athi I am the truth I am the way there's no other way and there's no other truth and there's no other it's only him and such umoya oyingcwele uthe uYesu ayishiya umoya oyingcwele wathi akazuthetha izinto zakhe akazuthetha ingeko kanye indlela yakhe acinga ngayo yena uza kuthetha njengoba uYesu ebesemhlabeni esithi everything endithethayo everything endiyenzayo lesuka kuBaba uthi ayikho nanye endiyenzayo ngelinye
njengoba mna ndihamba naye unalonto akukho nanye ayenzayo ngaphandle kwam. uYesu uthatha from utata ithi Yesu then ithi moya oyingcwele nayo umoya oyingcwele le itestifya ngoYesu yile ithiwa ngutata akho mntu wenze yakhe. Ndithe uthe ayikho into ayithembileyo, uthembisile kusakhe uThixo. Akanayo enye into uthi kule kuzile bebona kukho yazi abebafundile kukho i-levels ke-levels kukho abanye abebaninzi bebeyinjingane wathi wawuthi bawufumana imfundiso eqinileyo athi uYesu anidli inyama yam aniseli igazi lam. It was too tough. Kuthiwa bajika lukhona uhlobo akuthi xa kuphuma izinto xa kuphuma ukutya, xa kuphuma umngqusho, xa kuphuma izinto ezidinga abakhulileyo bajike. Wathi uYesu nani na nizawuhamba atshile ke ngayo uPeter wathi zawuyaphi abazawulungwa mama uthi umama xa ithetha apha izono wathi kufuneka ufe sisazintombi kwakuthiwa xa usindiswa uhambe uyodiliza ibhlorho so that ungabikho ndlela naxa kufika ukutya okuqinileyo ongakwaziyo ukuginya ekukhomayo awunandlela. noPeter nabo bafikelela kuloo level bathi iqinile le nto, we cannot chew it. Asikwazi uginya iyasoma kodwa akukhopho sinoya khona siphelele. Kuthethwa apha about this upcoming revival. Abazawuluka ngabangena option. Ingabikho plan B, ibekho plan A to listen to the word of God and do the word of God. Whether it is in your favor or not in your favor. Ngoba izwi linkosi kubakho amaxesha uthi xa ethetha uqonda ukuthi hey ndihamba ezulwini ingase ndingaxelela bonke abanye abantu kodwa kubekho amaxa kubekho amanye amaxa uqonda ukuthi andi-understandi Thixo uyenza intando yakhe ulila indawo ingafuni iqonde ingakwazi uyi-understanda le nto uyenzayo but because you said so I will do it. I appeal to you, therefore, brethren, and beg of you, in view, put up amplified, in view of all the mercies of God, to make a decisive dedication of your bodies. akafuni nto yethu. You know God
ukuthi singabantwana. Athi uYohane athi ngabo azelweyo abangazelwanga nganyama nagazi. Abazelwe nguThixo uqobo. Kwayuma sizalwe ngulowo oyi-creator. Ngulowo and it is because he's seated far above all principalities, above lo Thixo ayokwanana nje. nguThixo out of time, ongakho bound by anything. Before anything existed, he was there. Kodwa kuthiwe utata wakho. What a privilege. Asenze athi isiphathe kasi. Sisebenza kanye naye. Uthi uhamba mama, ube ubheka uThixo. Ube ngaphakathi kuwe. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Uhamba usohliwe amaZulu. Abantu kudala babefuna uYesu. Belandela uYesu. uYesu ulapha kuwe. Uthi ayaphila. Into ekuseni nje ebekekileyo ukuthi ayikho into efunayo. He just wants the body. He just wants the body. Uvuma ngomlomo wakho nenhliziyo yonke. UThixo bafuna half. Half is not enough. Don't think that he is pleased. I saw some tata and one. It's either the whole of you or not. Abantu abaninzi bayathanda ukuthi hayi uThixo akasosini alarm. And he does not wasebenzela emandleni ndikhona ukuthi hey my God ngoko uThixo uyakuletha ndake ndakhukhumala. Uyeva ngoba ezi zinto ngamanye amaxesha if you don't keep on humbling yourself uphinde ube ngathi nguwe. Jonga wandikhupha isholo uThixo. Wayikhupha isholo wandibekela phaa. Uyayazi xa udla ngodlalo uyimleya wasetimini. Xa ungasekho setimini uba uyafuna ukuthi not to say that bayabenza noma kodwa nawe ngaske nawe ukuhambe uyophatheka. Athi yasi wena
kunjalo. Ngoba kufuneka ube yeva ready. Sowulele ube yeva ready. Sowulele umzimba wakho unezimpi. Umzimba wakho uyohlanguna. Sowulele. Ngoba uyeva ready wena. Uthi ma anazi na. Anazi na. Anikho benu. Njengoba ufuna ukwenza intambo yakho, awukho wakho. In everything you ask him. Everything pertaining to your life. Every move, even the promotion, you ask him, should I go for it? Yeah. Amen. Jesus. Amen. Make him Lord. Make him Lord. Make him Lord of every area Amen. of your life. Make him Lord. Make him Lord Oh. of every area of your life. We want to get here as soon as chapter 3. Jesus. Chapter 3, verse 1, no 6 to 10. One day Moses was tending to the flock of his father-in-law, Jethro, the priest of Midian. He led the flock far into the wilderness and came to Sinai, the mountain of God. Verse 6. I am the Lord, I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. When Moses heard this, he covered his face because he was afraid to look at God. Then the Lord told him, I have certainly seen the oppression of my people in Egypt. I have heard their cries of distress because of their harsh slave drivers. Yes, I am aware of their suffering. So I have come down to rescue them from the power of the Egyptians and lead them out of Egypt into their own fertile and spacious land. It is in a land flowing with milk and honey, the land where the Canaanites, the Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, and Jebusites now live. Look, the cry of the people of Israel has reached me, and I have seen how harshly the Egyptians abuse them. Now go, for I am sending you to Pharaoh. You must lead my people, Israel, out of Egypt. But Moses protested to God, who am I before Pharaoh, to appear before Pharaoh? Who am I to lead the people of Israel out of Egypt? Verse 1. Moses wayesalusa apha ekwaliseni kwakhe wahamba nezimvu wanqula uMoses zangahlala enhlango but wayenqula enhlango. Yeah. Njengoba nathi ebomini bethu sinezinto sihambe uzibone sonqula enhlango. Ayontshintsha. It's part of the journey and it is part of ukukhuliswa. Ngoba if awunquli enhlango uzawusoloko ucinga ukuthi zonke izinto ukumthebelela.
kanti inhlango iyakufundisa to change the gear, to know what to do ngemva kwezinje. Xa kusihla ubusi nentontoni, you are full, uba ne-waste. Kanti xa uyazi indlala, uyamazi umntu ophuma endlaleni, oqala entlutheni, aphume endlaleni, aye endlaleni, awuthi baphinda afumane intlutha. You know, no to okula meko. Uye ube neniva, uthi xa univa, ukhumbule eyakho into. Ngoba ongakhange adlule enhlango, uthethela kanjani na? Ethi ndicela wena usenhlango, athethela kanjani na? Aselutshebile kuwe, ndicela ungabi nenhliziyo ebuhlungu. Just understand ukuthi akakafiki enhlango. Wena ngoku you are being equipped. Azothi xa efika enhlango ungamniki the same thing ebekunikile yona, unike yeza. Ngoba sibekwa kwindawo ngendawo, ngoba uThixo eyazi ukuthi ubani uzaba liyeza kubani. Ethi wena sokucela ukuthi liyeza lakho, everything eyenzekayo uthi uyenza ukuze lakheke ibandla. Ungalindeli ibandla kulo nabantu okunye nabo, noma bekweyithina 11, noma wena ufundile bona bafundanga. uThixo strategically unidibanisile, ikhona injongo yakhe esinekifezekile noma baqondeki. Abakenyani baye bagxelekwa nolwesine. Andingani ke xa uphuma ke kwasisile nje ufike babamama oh my God. Izinto ziba so slow. Sando chat. Wakhona umntana othi kanjani usazi wakho pha uzamsa kanjani, and you know abantu babulalayo ngabona bafika kuqala ebantwini. Yile nto omama ikhastana ngaphapha ndathi bekamfumana ulwesine ngelo xesha ndiphangele, ngoba ndathi xa nditshata ndabe ndikwelinye icala ndabe ndiyafumana itransfer. Ngela xesha kanye nje batshata ndabe zoqalisa ke ngoku apha eKapa. Andikamfumana ulwesine ngosemini. Andazi into ngolwesine ndiphethwe ziimfundiso zikaLwesithathu. Ndimane ndizifumana ngonyanga ezomama. Uyabona xa uzibhathelwa, umane usihleke phaa, uhleke awugqibuhambe. Kodwa kwabakho abantu abakhawulezayo ukuza kuthi ugxeka ulwesine. Inye into eyandenza ukuthi ndiqale kulwesine, andawuthi ndandiyintombi ekhonza uLwesithathu, ndizothi xa ndifike eMamaland ndingazumkhonza ulwesine, ndingazumkhonza inkonzo yam. Ndingeva noba bathini oomama, ndibahleka sendihleli. Kodwa ndingengezelwa yiloo nto andikwazi. Thixo yenza ithuba noba ndizawuhleka ndipha. Zonke boomama badala sakuba linto amakoti bezelulwesine.
uthixo wathembeka sithi ke e-wilderness e-wilderness yaqhuba uthi ke ngoku wafika entambeni ukuba kanye xa kule wilderness ngaphaya kwe-wilderness mam nakuyafika intaba yintaba kaJehova, not just any mountain. Ukule wilderness kodwa uthi xa ephumela wilderness akafikeli nje endaweni yokuphumla kodwa ufikele entabeni kaJehova. Uthi ke ngoku phaa kuvesi 5 axelele Moses, do not come closer. Take off your sandals, for you are standing on the holy ground. I am God of your father. Verse 6. Uthi qala ukubiza ngegama. Uthixo, he is so personal. Njengoba siyindibane lapha ukubiza ngqo ngelile lakho and akungathandabuzi uba kuthethwa nawe. Yiyo le nto lena noba ndingathetha ndithini ndizithetha izinto ndive ndithetha into endigarantayo kuyagaranta thina ngela xesha lethu advertisement abantwana bayazi garanta into endigarantayo endiadvertisa ukumamela umoya oyingcwele within. Xa silapha sijelela but uyakwazi sithi ngosihlele njengoba ndingakhange ndayithetha into kodwa ngqale ngqo kuwe aponte kuwe leyo into ungabuni kuyithatha for granted ngoba sisigidimi se-message esiqondele nawe esangoku not also. Don't ever take umoya oyingcwele othetha within you for granted ngoku ukuxelela ngengomso ngoba sisigidimi esithi ngoku uthi Moses uthi ke ngoku phaa verse 6. I am the God of your father, the God of Abraham, the God of Isaac. Sibona uThixo uqhubeka introduces himself kuMoses. Noma wawuxelelwe ngam, noma sakuxelelwe ngam, kodwa this is who I am. He keeps on introducing himself as Spirit said. Uthi ke ngoku apha uthi ndifuna la ndawo uthi Verse 8. Verse 8. So I have come down to rescue them. Okay. The Lord told him, I have certainly seen the oppression of my people in Egypt. I have heard their cries of distress because of their harsh slave drivers. Yes, I am aware of their suffering. So I have come down to rescue them from the power of the Egyptians and lead them out of Egypt. right now. I have heard divine voucher of Desire. Slowly. So I have come down to rescue them. Okay. Verse 7. What I have certainly seen the oppression. What certainly, not just I have seen. I have certainly seen. Don't doubt whatever you are going through. What you are born. What I have seen the oppression of my people
You must lead my people, Israel, out of Egypt. What is so? What is this? I am ready. I am here to rescue. Ndizobahla. Ndimlo ndehlile. Ndisukile ezulwini ndehla. Kodwa I need a body. Uthini mama uthatha into esentliziyweni yami izolo. Uthi you don't need intente yasakasami so-God. Kodwa ndithi ibhodi ezaba yintente. Wena mama ube yintente. Wena uthatha njengabantwana bengakhonzi. Wena uzichithe ugwala uThixo ufuna ubuso bukaThixo wawugqibe ube yintempile. Eneyawuthehla livutha abantwana bakho baseklini. You are the temple of God. Bahlangana ne-temple in their home. Wena mama ungaphethiweyo awuthi rescue. Now Lord want to lose you to rescue. Vuka ngebhodi yakho. Sukunqaba. Sukufuna ukwenzelwa. Thixo ufuna wena. Afuna usebenzisa umfundisi. Afuna usebenzisa umuntu. Ufuna wena. Ngoba wena unguKristu. UnguKristu. Uyo yonke lapho uKristu ayebeyilo. Ufuna kuphile. It's you. Temple your Christ, this life that He created, and it was deposited to you when you were born again. Ngokusindiswayo uKristu waza nayo yonke full package wazoyibeka in you. So ayikho enye into ayithembileyo. Uthi now ayifedehlile. Now go. Wena mama go. Wehlile uThixo i-assurance leyo. Kodwa vuma with your body. May God bless you.
siphakamisa izandla. I am the temple of the Holy Spirit. I am the dwelling place of the Holy Spirit. Ndiyindawo apho umoya oyingcwele ahlala khona. Ungena kwam ungena uThixo uqobo. Xa ndiphuma noThixo. Endlini yam uhleli indawo yokuhlala uThixo. I am the temple of the Holy Spirit. God stays in me in His fullness. Ukuphelele kukaThixo kuhleli kuthi. He's no longer dwelling in temples that built by man. But uhleli kuthi. Ukusebenza usebenza ngathi. Ukuzakhulumisa ilizwi ukhulumisa ngathi. Ukuzehla zebantwini uhla ngathi. We are the temple of the Holy Spirit. Vula inhliziyo zethu, vula umlomo wakho. Uthi, Lord, here is my body. Lord, here is my body. Use me. Use me. Sebenzise Nkosi. Sebenzise Thixo. Dile ndawo uyifunayo. Ndibe yindlu yakho. Baba siyabonga egameni likaJesu. Siyabonga. We are your temple, Holy Spirit. We are the powerhouses. We are the power distributors. We are the anointing distributors. Take away, Tomanda, we are your vessels. Take away, Tonamanda, we are your apples. We are the powerhouse. Take away, Tonamanda, we carry your presence. We carry your power. We carry. Our lives will never be the same. Below Zetas, who is Father. Nkosi Nkosi siyabonga. Tolotata beza baphambili. Bazobeka bezandla abavumayo.